Mina olen Marko Mägi ja õpetan teile täna loo nimega Soome treilender. Seda on kunagi mänginud Hendrik Rüünberg Häädemeestelt. See lugu on algselt siis Hendriku poolt mängitud parmupillil. Ja parmupill on üks siuke veider pill, mille helilaad, millest ta mängib, ei ole mitte tavaline tuur, vaid on väikse viguuriga. See kõlab niimoodi. Aga mängi kõigepealt tavalise tuuri teile ette. E-tuur. Aga nüüd see parmupilli helilaad kõlab sedasi. Nagu terasem kuulaja aru sai, siis meil on 4. aste kõrgendatud ja 7. aste hoopis madaldatud. Mängin korra veel, mõelge kaasa, 4. aste ehk A on siis kõrgeks mängitud, kõrgendatud ja 7. aste dis on mängitud D-ks. Selline lugu. Hakkame nüüd seda lugu otsast õppima, teeme ta pulkadeks. Aeglases tempos alguses esimene lõik. Veel kord. Ja veel. Edasi. Mängin esimese lõigu ette, võtan teise otsa. Veel kord. Kogu lõik. See on saksofoni peal päris keeruline mängida, et kui meil on B-noot on nii, siis see ais tuleb võtta nii. Et me ei saa võtta seda ühe näpuga ais varianti või bes varianti üksta puha, kuidas sa oled õppinud, et me peame selle külgmist kasutama. Ebamugav, aga harjutamine teeb meistriks. Teine pool. Et nagu aru saite, peaaegu täpselt sama, aga lõpp on ainult natukene erinev. Mängin teise poole uuesti. Ja lõpus ma teen siukse lihtsalt lasen üle pilli. Mängin E ja oktav kõrgemalt E. Et võibki niimoodi siukse hooga lihtsalt üle klahvide tulla. Ja mängin siis terve selle loo esimese poole rahulikus tempos. Korda.
Nii ja asume loo teise poole juurde. See hakkab nüüd siis ülevalt eest. Mängin uuesti seda fraasi. Ja veel kord. Nüüd mängin selle veel ja võtan selle veel ühe fraasi otsa. Ja nüüd mängin seda kogu fraasi uuesti. Edasi hakkab samamoodi. Ja lõpp on erinev. Mängin ainult lõppu. Veel kord lõpp. Ja nüüd natuke eespoolt ka. Ja nüüd mängin loo teise poole uuesti tervikuna. Nii, ja nüüd on aeg panna kogu lugu tervikuna kokku. Aga teeme veel aeglases tempos kogu loo. Ja kui me mängime nii aeglaselt, siis võib iga noot mängida keelega ehk detachees, et siis me saamegi harjutada, kuidas ilusesti keeletöö aktiivne on. Sa võiksid seda harjutada selles aeglases tempos veel päris mitmed korrad. Ja kui see on, töö on tehtud, siis tule tagasi ekraani juurde ja hakkame seda koos mängima kiiremas tempos. Aga pisut kiiremas. Ja nüüd jälle mine ja harjuta seda sellises tempos päris palju kordi ja siis tule tagasi mängime veel kiiremas, aga tegelikult enam kiiremas
ei peagi mängima, aga võib, kui sa tahad saada heaks saksofonistiks. Ma mängin natuke ainult algust. Ja nii edasi. Aga üks trikk, mis sa veel võid selle looga teha, on, et kui me õppisime ära selle imeliku laadi, mille nimi on muuses lüüd ja dominant helilaad, et kui sa oled seda palju harjutanud, siis võid hakata selle sama treilenderi tunnetusega lihtsalt improviseerima, kasutades ainult selle e-lüüd ja dominanti noote. Ma mängin korra selle skaala veel üles alla. Ja siis näiteks midagi sellist. Võib mängida lõputult, et kui sul inimesed sinu pilli järgi hakkavad tantsima, ega siis lugu ei saa olla ju üks minut pikk, siis on vaja võibolla ikka viis minut mängida, siis vahepeale võid lihtsalt mängida seda sama helilaadi improviseerides. Head harjutamist ja õppimist!